Welcome back to my channel. My name is Ray, and we are here to jump into episode 2 of The Next Prince. So, I've just finished watching episode 1. A little bit slower than I was expecting, but I like the characters and I like the world, so I'm in it for the long haul. What happened? We ended off on a cliffhanger where our team, shall we call them, were attacked and by assassins or kidnappers, who knows? But either way, I think assassins because they were wielding knives and guns. So, but unfortunately, it looks like Pop got shot. Although the angle wasn't really convincing to me of him getting shot. So I'm hoping they can show me how the angle changed from the gun pointing away from him to it being in such a way that he could get shot from it. I guess we'll see. Honestly, I'm ready to just jump in. It's a little late for me, so I'm hoping I can just get through this next episode. I may have time for a third, but, you know, we'll see. We'll see. All right, let's get into it. All right. Yeah, at best, it would have gotten his... Okay, so it shot off the... Shot the thing off the table. Yeah, we need to get the hell out of here. I thought he snapped his neck. Ooh. Might have to. ตั้งสติคุณอย่าให้ความพยายามพ่อคุณสูญเปล่าใช่ไหมOh, we're getting on a bike? Alright. Dangerous. ผมให้คุณกลับไปไม่ได้เราต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ขอร้องคุณขอผมกลับไม่ได้ไปไม่ได้เราต้องรีบออกจากที่นี่เฮ้ยคุณเฮ้ยวางปืน Why would you do that? He deserved to get stabbed. Why would you give up your hostage to attack the guy with a gun? Okay, so they're cops? Royal cops or... คุณเร็ว No helmets. Why are we on a bike instead? Why do we not have a car for scenarios exactly like this, where you need to get away safely? This is so dangerous. It's fine. It looks cool, though. Did we have an opening in the first one? I don't think we did. The budget that went into this, oof.
Because if they are making, because these look like they're probably going to be sets. If they actually made physical sets for them to film this in, oof, you know that cost a lot. Back, y'all. So we don't know if his dad got killed or shot or anything like that. We just heard a gun go off. ตอนนี้ผมจัดการหลักฐานทุกอย่างเรียบร้อยแล้วครับถ้าเจอตัวคณินผมจะรีบจัดการให้ครับคุณจะต้องอยู่กับผมที่นี่แล้วเขารู้ได้ไงว่าที่นี่ปลอดภัยอ่ะพวกนั้นมันอาจจะตามมาอีกก็ได้เชื่อใจผมที่นี่ปลอดภัยใส่พอดีเลยรู้เรื่องผมทุกเรื่องจริงด้วยคุณมันต้องทำขนาดนี้เลยเหรอYeah, they could trace a phone call. Sir, have you seen a single ผม movie? ไม่มีทางเลือกติดต่อคุณด้วยวิธีที่เสียงเปิดเผยที่อยู่ของคุณพ่อของคุณเชื่อใจผมถ้าคุณไม่เชื่อใจผมอย่างน้อยก็เชื่อใจพ่อของคุณพ่อมาอ้างแล้วผมจะพูดอะไรได้วะแยกย้ายกันไปพักผ่อนเถอะวันนี้เหนื่อยมามากแล้ว All right.คุณหิวหรือยังอยากกินอะไรผมจะสั่งมาให้ I will say this. I will take back my previous assessment that he's really stern. I think he has stern moments, but in general, he's very deferential because he is a prince. So he's clearly not as stern as Hia. Remember? What was his name? I can't remember. I just remember his title, obviously. The Hia title. But like he just was so uptight in that in Cutie Pie. So he's not as uptight. อยู่ที่นี่สัก 2-3 วัน Charan is not as uptight. สถานการณ์ข้างนอกไม่แน่นอนผมเป็นห่วงความปลอดภัย He's certainly nicer. คุณนอนสักหน่อยไหม Yeah, if you can. Given the givens. That you don't know if your dad is alive or dead. Oof. These sheets are gorgeous, by the way. Oh my god. Is he gonna sneak out and try to go home or something?
Not open mouth. Sir, have you seen a single movie, bro? That was around the leg of the table. It could absolutely slip off, so. คุณเจฟคุณอยากตกอยู่ในอันตรายใช่ไหมผมจะไปหาพ่อคุณจะพาตัวเองไปเพราะมันจับได้ต่างหากถ้าด้านในเป็นทหารที่เก่งมากเขาดูแลปกป้องคุณมาได้ตลอดคุณคิดว่าคุณไปคุณจะช่วยอะไรได้หรอ Truly, what are you gonna contribute? โทรศัพท์เนี่ยใช้ไม่ได้และคุณก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจว่าสถานะคุณต้องเก็บเป็นความลับ Like, everybody knows that if you need to go on a run, drop your phone, get a burner, because they can trace that shit. But he's very emotional right now. He's not thinking straight, so. คุณล็อกผมไว้แค่มือข้างเดียวใครๆก็แกะออกได้ทำให้ดูหน่อยแขนคุณ I'm cuffing you. จะให้ทำให้ดูไม่ใช่หรอทำไมต้องฝึกด้วยผมมีหน้าที่ของผม Yeah, he's a เหมือนกับ bodyguard. คุณที่มีหน้าที่ จะบอกว่าหน้าที่ของผมคือกลับไปเอมารีกับคุณใช่ไหม มันถึงเวลาของคุณฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอสวัตเทวทิน อำนาจ รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทารินบิดาที่แท้จริงของฟาบาทขึ้นเป็นเจ้ามาชีวิต Okay, yeah. So his biological father still exists. I thought I remembered that correctly from the trailer. It's not about him, ascending to the throne. It's about his father ascending. And then I assume he would learn governance from his father, and then, in the meantime, have children, and then his child would compete for him to ascend. วาระวันนี้เป็นการติดตามความคืบหน้าของเศรษฐกิจของหัวเมืองทุกแห่งใช่ไหมอย่างนั้นก็เริ่มต้นที่ทาริน การทำเหมืองทองของอัศวะเทวาทิน Alright, ยั so ค they งได้ผล gold ผลิต mine. ตามที่คาด Okay. การเอาไว้ ลูกค้ารายใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้าน พึงพอใจในคุณภาพทองของเราอย่างมาก ส่วนผู้ชมพิสุทธิ์ตอนนี้กำลังประสบปัญหาส่งออกเพชรเป็นอย่างมาก เพราะพวกลักลอบนำเข้าเพชรจากประเทศต้องห้าม ไม่ทราบว่าองค์เจ้ามหาชีวิตจะช่วยเร่งเรื่องกฎหมายห้ามนำเข้าเพชรจากประเทศต้องห้ามได้หรือไม่พะยะครับ เราไม่ได้นิ่งถอนใจ การออกกฎหมายต้องมีขั้นตอน หวังว่าเจ้าชายรัชตะคงเข้าใจ No, they're getting fucked. I see. Clearly, he's stalling so that he can reduce their, power, economic power, so that their diamonds are devalued in some way. ทางทวิตเมธาของเจ้าชายชนาและทางมีนานักรินทร์ของเจ้าชายวสินทร์เป็นอย่างไรบ้าง ทางทวิตเมธาไม่มีปัญหาอะไร
นี่เป็นเพียงตัวเลขคร่าวๆเราได้ Suddenly there's a hologram? Okay. ผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนได้ตัวเลขเป็นที่น่าพึงพอใจพะยะค่ะ ในส่วนของมีนานครินทร์นั้นต้องขอขอบคุณทุนสนับสนุนวิจัยจากอัศวะเทวาทินทำให้ไข่มุกสีดาร์กแชมเปญของเรานั้นมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นพะยะค่ะ เจ้าชายวสินทร์ก็เกรงใจมากเกิน Okay, so the economy of Emily is gold, diamonds, gemstones, and ใจ pearls. จากอัศวะเทวาทินทำให้ไข่มุกสีดาร์กแชมเปญของเรานั้นมีเอกลักษณ์อันโดดเด่นพะยะค่ะ เจ้าชายวสินทร์ก็เกรงใจมากเกินไป Is that all ทั้ง they สี่เมืองทั้งสี่ตระกูลเนี่ย they ไม่ใช่ do? คน It's อื่นไกล just อย่างไรก็ต้องช่วยเหลือกัน do they have any crops, stuff like that? Other import exports? เรียกแพทย์หลวงจากราชสำนักเถิดพะยะค่ะ ขอบใจเราสบายดี พอไม่ได้พบเสด็จลุงบ่อยๆ พวกเราก็อดเป็นห่วงเป็นใยไม่ได้พะยะค่ะ นี่เป็นเพราะกฎเหล็กไม่ให้หัวเมืองทั้งสี่เข้าออกวังดาวินโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต กฎก็ต้องมีไว้เพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุสะเทือนใจเหมือนเมื่อ 22 ปีที่แล้ว When his wife was or his daughter was killed. ดีครับ ตอนนี้ก็เสร็จธุระแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้ เสด็จพ่อเรียกลูกมามีอะไรหรือพะยะ มีความลับเรื่องหนึ่งที่พ่อเก็บมาตลอด That your son is still alive? คณินยังมีชีวิตอยู่ Oof. เสด็จพ่อ ว่าอย่างไรนะพะยะ Is this the right music for ค this? ณินกำลังจะกลับมาแล้ว The gag would be if he ordered the hit on his own wife ผม and จะดูแล son. ลูกของเราอย่างดี The gaggery. จริงจังแค่ซ้อมกันเล่นๆเองนะ น้องหญิงเอวา เพคะ ซ้อมกันเล่นๆแต่หญิงคงออมมือให้ท่านพี่รามินไม่ได้นะเพคะ ใคร 15 คะแนนก่อนชนะ Game on องการอยู่เปรตเอาเลยคัด We get a lot of fencing in this show, I see. อัด ทวิตเมธากับผู้ชงพิสุทธิ์ อัด สนิทกันเป็นเรื่องดี อัด อันที่จริงลูกพวกเราเล่นกันมาตั้งแต่เล็ก อัด ๆ คล้ายจะเป็นพี่น้องกันแท้ๆด้วยซ้ำไป No, they're definitely together. เอาเต้น Or going to be together if they aren't already. ฝีมือของรามิน ยังคงเฉียบขาดอยู่นะ รามินเก่งจริง สมแล้วที่เป็นลูกของเจ้าชายรัชตา I
I like that we're getting to see the other princes and princesses. ท่านพี่รามินฝีมือดีมากให้หญิงได้ไปแก้มือสัปดาห์หน้าได้ไหมเพคะที่พี่ชมพิสุทธิ์ก็ได้เพคะ พี่คงไม่อดอ้างได้หรอกว่าชนะสาวน้อยมหัศจรรย์ผู้มีพรสวรรค์ทางกีฬาฟันดาบอย่างน้องหญิงคงเป็นเพราะการบาดเจ็บจึงทำให้พี่ชนะน้องหญิง Oh my god ท่านพี่รามินชมหญิงเยอะเกินไปแล้วเพคะ มันจะเกิดมาได้ยังไงในเมื่อข่าวก็ต่างออกมาว่าเสียดายที่น้องหญิงเอวาเป็นสตรีไม่อย่างนั้นในการแข่งราชประเพณีก็คงมีผู้ลงแข่งที่น่ากลัวไปแล้ว Okay, so women aren't allowed to participate. No, weren't they in the trailer? Ooh, maybe. Pause. Maybe he's gonna maybe the king is going to open it up to all genders, regardless. Is he gonna decree that? Maybe I misread this because now I'm getting a different vibe from them here, where it's not like ooh, they're already together or they're gonna be together. Now I'm getting a completely different vibe from the first half of the fight, so never mind. ญาติเอาชนะได้บิดาจึงได้ขึ้นครองบัลลังก์ พ่อแอนมารีถือว่าการเลี้ยงดูทายาทสำคัญไม่ต่างกับการปกครองประเทศถึงน้องจะเป็นผู้หญิงแต่ก็ได้เรียนรู้เรื่องราชประเพณีและประวัติศาสตร์ของเอมิลีมาอย่างดี เรียนรู้มาจากฝรั่งสินะน้องหญิงยังคงพูดภาษาเอมิลีไม่ชัดเหมือนเคย ราชประเพณีไม่ได้มีแข่งพูดนี่ค่ะ Is that right แต่ว่าตามธรรมเนียมแล้วผู้หญิงก็ไม่สามารถลงแข่งได้อยู่ดีช่างไม่ยุติธรรมกับน้องของพี่เลยที่พี่เป็นทายาทชายเพียงคนเดียวจากทั้ง4ตระกูล Not for long ท่านชายท่านหญิง หญิงเพิ่งนึกได้ว่าหญิงติดธุระทูลลานะเพคะท่านพี่รามิน That was some weirdly clunky expositional dialogue. I'm gonna be honest. ไปไหนมา Okay, no, never mind. They are together, I guess. และครูกระหม่อมติดตามเจ้าชายรัชตะไปเพียค่ะ เธอสับสนหน้าที่ตัวเองเหรอเธอควรจะอยู่กับเราไม่ใช่อยู่กับคนอื่น ฝาบาทปล่อยกระหม่อมเถิดไปค่ะเดี๋ยวใครเห็นเข้ามันจะไม่ดี ใครจะมาเห็น อีกไม่นานผู้ชมพิสุทธิ์จะได้กลับมาครองวังนี้ ใครคิดจะนินทาก็ต้องใช้ความกล้ามากหน่อยนะ ต้องเป็นแผนเดี๋ยวไปถึงจะรีบติดต่อไป Okay, so obviously they were targeted because he was the only other male among the clans. กระหม่อมคิดว่าเราต้องไปกันแล้ว พูดแบบปกติได้ไหมแบบธรรมดาคุณขอเถอะ He can't do that. Yeah. แล้วก็ ผมยังอยากอยู่ที่นี่ผมต้องหาพ่อให้เจอก่อน ไม่ได้ ที่นี่อันตรายเกินไปสำหรับคุณ ถ้าทัดนัยรอดไปได้ ที่แรกที่เขาจะไปก็คือเอมิลีเพราะเขาก็รู้ว่าคุณจะไปที่นั่น ผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครทำร้ายผมกับพ่อ คุณจะให้ผมทิ้งไปทั้งอย่างนี้เหรอ ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ Yeah, the answer is going to be in Emily. There's no other reason to target you guys except that you're a prince and there's some kind of political royal shit happening. ก็ได้ ถ้าพ่อผมไปที่นั่นผมก็จะไป Like they really had that. Never mind. ตอนนี้ความ I'll talk about it ไม่ after. ไปขอรับกับฝ่ายศัตรูแล้ว ดังนั้นระหว่างเดินทางไปที่เอมิลีก็คงจะไม่ง่าย เพิ่งรับข้อความจากคุณชลันว่าเพื่อความปลอดภัยอาจเดินทางมาถึงล่าช้าพะยะค่ะเนื่องจากศัตรูทราบถึงแผนการ
และกำลังไล่ล่าตามทั้งคู่ Yeah, who told? How did they even know? Something is up. ขอโทษครับ ที่จริงผมตั้งใจจะจอง business class แต่เกรงว่ายิ่งคนน้อยจะยิ่งสะดุดตา แล้วจะขอโทษทำไม อะไรของคุณเนี่ย ผมนั่งได้ ผมก็คนธรรมดา ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรซะหน่อย He's like, I've flown plenty of times in coach. ผมชอบที่นั่งริมหน้าต่างด้วย Yeah, is he having a nightmare about his father? You know, I love a romance where it's a little bit forbidden, because you know damn well there's going to be words to say about the fact that he might be dating his bodyguard. It's going to get messy. Ladies and gentlemen, we're passing through the area of turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelts, and refrain from using lavatory until the seatbelt sign goes off. Thank you. Ladies and gentlemen, we're Gonna have to put a passing through the seatbelt area on of him. turbulence. Please remain seated, fasten your seatbelts, and refrain from using lavatory until the seatbelt sign goes off. Oh no, he's scared. Mm-mm-mm. คุณฝันร้ายเหรอ กลัวเครื่องบินตกเหรอ Little bit of vulnerability there. Love it. คุณ ผมถามได้ปะ ถามจริงๆเลยนะ คุณน่าจะรู้อยู่แล้วว่าการมารับผมมันอันตราย แล้วทำไมคุณยังทำงานเนี้ย งานที่ต้องมาเสี่ยงตายแบบเนี้ยถามมาคนเดียวอีก มันเป็นหน้าที่กระหม่อมพะยะค่ะ เงาดิ พูดธรรมดา กระหม่อมบินข้ามฟ้ามา มีจุดประสงค์หลักเพื่อพาฝ่าบาทเสด็จกับเอมิลีได้อย่างปลอดภัย เป็นหน้าที่ เหมือนที่พ่อดูแลผมใช่ปะ Kind of, yeah. I mean, it started off as that. It doesn't mean that he's not your father, you know, in all other มัน ways. คง But เป็นแค่หน้าที่เลย he still loves you. ถ้าด้านในเป็นคนเก่ง เขาได้รับหน้าที่สำคัญดูแลฝ่าบาท กระหม่อมคงพูดแทนเขาไม่ได้ แต่กระหม่อมเชื่อว่าสำหรับเขาแล้วคงไม่ใช่แค่หน้าที่ Yeah, it's true devotion. เพราะว่าสิ่งที่เขาทำมันมากกว่านั้น He raised you in a sweet, wholesome, protected environment, encouraging you, supporting you in every way. ทำไมต้องมาตามฆ่ากันต้องทำร้ายกันด้วยวะ ไม่ว่าจะยุคไหน I mean, yeah, อำนาจก็เป็นของผู้ชนะ yeah. People are people are people, you know. ต้องการอำนาจด้วยหรือเปล่า อำนาจไม่ได้สำคัญสำหรับกระหม่อมแต่เป็นฝ่าบาทต่างหากที่สำคัญ
The duty thing is gonna be a big sticking point for him. Because he's gonna be like, you know, are you just with me because of your duty? แล้วพอถึงเอมารีมันจะเป็นยังไงต่อ พอถึงเอมิลีฟาบานครับ บอกให้พูดธรรมดา ครับ พอคุณถึงเอมิลีคุณจะได้เจอครอบครัว ครอบครัวที่ไม่รู้จักกัน ถึงตอนนั้นคุณจะยังอยู่กับผมใช่ไหม Is he gonna get reassigned? ไว้โล่งขึ้นหน่อย ก็พอเข้าใจนะคุณว่าถ้าบินเบนมารีเลยก็คงเจอคนร้ายดักรออยู่ แต่เราไปฮานอยมันไม่ใกล้กว่าหรอ คนร้ายก็คงจะคิดเหมือนคุณนั่นแหละ แต่ถึงจะอยู่ที่นี่ก็ยังไม่ปลอดภัยอยู่ดี นอกจากนี้เราจะข้ามไปมารียังไงอะ ผมมีเพื่อนอยู่ที่ไทย เขาช่วยเราได้ เพราะว่าเราไปเที่ยวเมืองไทยกันไหม ไทยนี่ใกล้เอมารีนะ วัฒนธรรมแล้วก็ภาษาเนี่ย ก็เหมือนกับเอมารี Of course. ว่าทำไมเราไม่ไปมารีเลยอะพ่อ พ่อไปถึงที่นั่นไม่ใช่เหรอ พอยังไม่พร้อมจะกลับไปตอนนี้ งั้นนินว่าเราไปไทยก็ได้เนาะ แล้วก็นินพูดเอมารีได้คล่อง แสดงว่าภาษาไทยนินเนี่ยก็น่าจะพูดได้สบาย เพื่อนนินที่เป็นคนไทยก็เคยบอกนินนะว่าสำเนียงนินนะเหมือนคนไทยเป๊ะเลยแยกไม่ออก เก่งกว่าหลายภาษาที่นิน How พูดได้อีก convenient. เพื่อนนินเคยบอกด้วยว่าอาหารไทยอร่อยมากเลย พ่อเคยกินไหมนี่เมื่อกี้ว่านินเลื่อนผ่านเห็นนะนี่พ่อเคยกินอันนี้ปะส้มตำอ๋อส้มตำตอนนั้นเพื่อนนินก็บอกส้มตำอร่อยมาก แต่นินสงสัยว่าทำไมส้มตำมันไม่มีส้มอยู่ในนั้นนะพ่อเนี่ย Good question. ป้าคุณ คุณ ฮะ คุณโอเคหรือเปล่า โอเค ห้ามอยู่ห่างจากผมเด็ดขาด Oop, nope, they're being followed. มีคนตาม ขอโทษที่แซงคิวครับ อ๋อ ไม่เป็นไร ออกรถเลยพี่ แล้วทำไมรีบขนาดเนี้ยจะไปไหนเนี่ย ที่นี่ครับพี่ อ๋อ คอนโดนี้พี่เคยไป ไปไหนกันมาเนี่ย ญี่ปุ่นครับ โอ้ยพี่เคยไป เมื่อก่อนโอ้ยเมื่อ10 ปีที่แล้วอะไปทำงานที่นั่นอะผมเงินดีนะ ไอ้หนุ่ม2 คนนี่แบบว่าหน้าตาดีนะเนี่ย เป็นดารากันปะ2 คนเนี้ย ฮะไม่คุยด้วยเลยอะยังอยู่กันไหมเนี่ย2 คนเนี่ย Sometimes I enjoy chatting with a cabbie, but sometimes I'm like, sir, I'm just trying to be in my own zone. Like, ooh, how long have we been driving? Oh, about to get rear-ended. ไอ้รถข้างหลังนี่มันจี้ทำไมวะ Yeah, I don't know why he didn't change cars immediately.
จี้นักใช่ไหมได้ดิ Not this cab be coming in useful. ได้มึงเจอกู Did he just grab his whole inner thigh? That was a crazy grab. That Bangkok draft. เฮ้ยไม่น่าใช่แล้วมันตามพวกคุณมาใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจอดข้างหน้าเนี่ยคุณลงเลยนะลงเลยคุณลงเลยเอาไงดีอ่ะคุณยังไงพวกมันก็ตามมาเข้าไปข้างในก่อน All right. I'm just saying, I feel like if he had, you know, immediately changed cars, like a couple of blocks after, and then changed cars again, they wouldn't be in this situation. Like, why do a straight shot to your destination from where you know you are being followed? Everybody's like, what the hell? Oh, sure. They gotta give him some cool moments in every episode, I guess. Not it raining. To make sure he gets wet. Oh, is he uncomfortable with storms? Yeah. Look at his little suit. Why is he so kind of adorable? Yeah, I was like, is he about to get stabbed? Why would you slice his arm and that's it? You had all of the advantage. This action has become goofier by the episode. Why was that whole fight part so goofy? Oh, did he drop his jacket and the phone? Jesus. Close it up behind you. Is he going from a black? Is he going from black to black? What is the point? Or is it just because it's wet? Might be just because it's wet. Fair enough. Không biết เป็นเสื้อผ้าเหรอ เอาแขนมานี่ ไม่เป็นไร ออกมา Honestly, why did that guy just go for an arm slash? เดี๋ยวคุณไม่สบาย เป็นห่วงตัวเองก่อนเถอะ
instead of just gutting him. Because he was fully dissociated. ขอบคุณนะ Terrible assassins. Don't put me in one of these ไม่เป็นไร shows. พวกมันน่าจะไปกันแล้วแหละ เอาไงต่ออะ จริง ๆ ผมบอกเพื่อนแล้วว่าอยู่แถวไหน แล้วเพื่อนคุณจะไม่เดือดร้อนไปด้วยเหรอ Yeah, you ain't got your phone no more. มือถือหายเหรอ เฮ้ย เข้ามาได้ไงเนี่ย ขอโทษนะครับ ผมแค่เข้ามาหลบฝน เข้ามาอยู่ในที่ของคนอื่น โดยไม่รับอนุญาตเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะเรียกตำรวจ พี่ครับ พี่คิดว่าผมเป็นคนร้ายมาบุกรุกร้านจริงๆหรอครับ Not fluttering his eyelashes at this man. หน้าคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนใครอะครับ เหมือนนักร้องดังๆอะนะ จริงเหรอครับ Gotcha. ขอบคุณครับพี่ ผมขอโทษจริงๆนะครับ ที่เข้ามาในร้านโดยไม่ได้ขออนุญาตอะแต่ว่าผมเข้ามาหลบฝนจริงๆนะครับ ฝนข้างนอกมันก็ตกหนักมากเลย แล้วก็เพื่อนผมเขาก็ได้รับบาดเจ็บด้วยอะ แล้วไปโดนอะไรมาอะไรเนี่ย เจอคนสติไม่ดีอะครับ แล้วก็ยังโดนปล้นโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ ผมขอยืมโทรศัพท์พี่โทรหาเพื่อนผมได้ไหมครับ นะครับนะ ขอบคุณครับ ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยนะครับ ต้องขอโทษจริงๆครับที่รบกวน เฮ้ย ไม่เป็นไร ถือว่าช่วยๆกัน ครับ ตอนแรกอ่ะ พี่ตกใจจริงๆนะเว้ย ขอบคุณพี่มากนะครับ I hope this sweet old man ain't gonna get killed by assassin. พี่ไม่เจอตั้งนาน ทักมาทีก็มีเรื่องมาให้เลยนะ ขอบใจว่ะ อะแล้วนี่คือใคร น้องอ่ะ น้อง น้องแท้ๆหรือว่า คนตีแล้วมึง เอาด่าเฉย ขอบคุณที่มาช่วยผมกับพี่รันนะครับ สบายมากน้องไปกัน This guy is super นั่งก่อน handsome. นั่งก่อน พี่ชื่อเวทิตนะ เป็นเพื่อนไอ้รันมันเคยเรียนด้วยกัน อะไร อะไร คนนี้ไม่ใช่น้องใช่ไหม ความลับแตกแล้วอ่ะ ไง ผมกับพี่รันเจอกันที่อังกฤษนะครับ แล้วเราก็คบกัน Goofy. กูว่าแล้ว นิ่งเลยนะมึง ก็ไม่นิ่งนะครับ อังอ่ะ น่ารักที่สุดเลยช่วงนี้อังดูชาร์บี้ขึ้นหรือเปล่าครับเนี่ย แบบชาร์บี้แบบมีแก้มอ่ะ The way he cannot say anything. อัง That was. ก็ชื่อเรียกแฟนไงครับ ย่อมาจาก uncle เพราะว่าอังอ่ะชอบดุเหมือนคนแก่ เฮ้ย ไอ้รัน แล้วมึงเรียกน้องเขาว่าอะไรอะ ก
ก็คำนั้นไงอังที่อังชอบเรียกเขาอะก็เพราะปกติเขานิสัยแบบนั้นไม่ใช่หรออังเลยชอบเรียกเขาอะ His lipstick is going crazy, by the way. เฮ้ยน่ารักดีนะ แต่ว่าดื้ออะมันพยางค์เดียวอะ This conversation is very meandering. ดื้อไหมมันจะได้เข้ากับอังดื้ออังดื้ออังไหนลองเรียกเขาว่าดื้อหน่อยสิครับครับดื้อเฮ้ยไอ้รันไอ้พวกที่มาทำร้าย Looks like มึง he's กับแฟ about น to นี่เป็นใคร die. วะไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมต้องเตรียมการ I ทุ mean, กอย่าง die saying that. ขอคุยด้วยแป๊บนึงดิ ได้ ขออภัยท่านชายธนิน Oh, he told him ตั้ง the ใจ truth? จะหยอกล้อฟาบาท Okay. พะยะค่ะ ไม่ต้องเรียกผมแบบนั้นก็ได้ครับ Why did he need to take him out on the balcony to say that? ไหนบอกว่าสถานะผมจะเก็บเป็นความลับไง คนนี้ไว้ใจได้ แล้วที่เล่นใหญ่ไปเมื่อกี้อะ Yeah, what was the point of that? That whole scene now feels even more pointless and meandering. Oof. I don't want to rag on this, but I wish that they would tighten up some of the story. ทำไงพี่เขาเลิกโค้งอะ Tell them to rise. ขอบพระทัยพะยะค่ะ พูดกับผมแบบปกติเถอะครับ พรุ่งนี้จะเอายังไง ไปรถไฟปลอดภัยแน่นะ โอ้มึงจะไปทางไหนมันก็ดักมึงไว้ทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องห่วงหรอก กูมีแผน All right. So we're in Bangkok trying to get to Emily. Okay, we're going by train. Okay, disguise. สวัสดีครับ มีอะไรช่วยไหมครับ เคยเห็นคนนี้หรือเปล่าครับ เหมือนเพิ่งจะมาถามทางผมเมื่อกี้นะฮะ นั่นไงฮะ ตรงนั้นครับ ใช่ไหมครับ Did he change his hair back to black? ไอ้รัน Oh, no. เป็นไง แผนกู Goofy. เนียนมากมั้งเนี่ย คุณไม่ตลกตัวเองบ้างเหรอ ทำไงได้ล่ะคุณ พวกมันอยู่ที่ชานชาลา เดี๋ยวกูจะไปรอก่อน เนียนๆไว้นะ เจอกันชานชาลานะ This goofy ass plan. Why is everything a little bit goofier than I was expecting? ทำอะไรไหมครับทำอะไรไหมครับ Can I have this? Oh yes Thank you. Thank you. Little product placement, of course.
อยๆโล่งขึ้นหน่อย Peppermint Feel ยาดมของไทยนี่ดีนะคุณดมแล้วโล่งดีคุณลองไหม ก็ดีนะคุณ Gotta get that money. อังว่าดื้อแสดงละครเก่งไหม ก็พอไหว ชมกันบ้างก็ไม่ได้ ผมว่าตอนผมแกล้งเป็นแฟนผมก็เนียนอยู่นะ นี่เวทีเชื่อด้วย สนใจกันบ้างดิ นี่คุณไม่ต้องเล่นแล้ว But he wants to pretend. ไม่เล่นละ Yeah, it's interesting how flirty he's being with him, given everything that happened in the first episode. I truly thought that he would be more resentful, but hey. แล้วเมื่อไหร่ผมจะถอดอะไรพวกนี้ได้เนี่ย Once we are safely in the palace. เห็นแล้วตลกตัวเองอะ ก็ดีแล้วนี่คุณเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวตอนใกล้จะถึงเราไปเปลี่ยนชุดกันนะคุณ No, wait until you are safely in the palace. เสด็จพ่อเย็นนี้ลูกต้องขอทูลลากับอัศวเทวทินก่อนนะพี่ค่ะ เลื่อนไปก่อนคดินกำลังจะกลับมาถึงแล้วและเพื่อไม่ให้อาสวะเทวาทินต้องสั่นคลอนพ่อจะจัดราชประเพณีฟันดาบ เสด็จพ่อจัดเมื่อไหร่พี่ค่ะ พ่อจะประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าเราจะมีการคัดเลือกเจ้ามหาชีวิตพระองค์ใหม่ภายในเย็นวันนี้ แต่เราเพิ่งได้คณินกลับมานะพี่ค่ะรูปบัญชาการให้คณินลงแข่งราชประเพณีตอนนี้ เสด็จพ่อก็รู้ดีว่ามันอันตรายต่อทายาทที่ลงแข่งขันฟันดาบมากแค่ไหน Yeah, but he's getting too sick. ทาริน พี่ค่ะ พ่อป่วย Yeah, very clearly. จริงเหรอ พระเจ้าค่ะ แต่ตรงนี้เป็นพระราชฐานส่วนนอกที่ประทับของพระองค์อยู่ด้านหลัง เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ เสด็จพ่อไม่เคยรายงานเรื่องนี้กับลูกมาก่อนเลยพี่ค่ะ พ่อให้ปกปิดเรื่องนี้เป็นความลับ พ่อกล้าให้หลานกลับมาเสี่ยง เพราะพ่อรู้อยู่กับใจว่าพ่อไม่อาจสามารถที่จะไว้ใจใครให้ดูแลประชาชนชาวเอมิรีได้ดีเท่ากับแกทาริน เพื่อเอมิรีคดินจะต้องเป็นเจ้าชายองค์ถัดไป All right. Well, episode 2 of The Next Prince. Yeah, I think I maintained that. I think that both episodes could have been tightened and all of the events of this could have been in the first episode. To be honest, yeah, I think we could have just really streamlined this whole story and then had the first episode end with him landing or making it to Emily. But, you know, it is what it is. It's fine. It's fine. I mean, I don't really have too much else to say other than I'm quite pleased to still be enjoying the characters, and I like that we got a glimpse into the other princes and princesses and whatnot. I totally misread a couple of situations there, but that's fine. It's totally fine. Because I definitely, now that I'm thinking about it, I do remember the trailer that there was one couple that was very, you know, I don't know, toxic. That we're gonna get, and I assume that's the guy who has the
you know, I don't know, complex about ruling, and he's gonna become the next prince, and once he has control over the throne, then nobody can say anything about us being together. You know, one of those things. Sure. We did learn that the prince that women could not compete. I still think that probably we're going to get the king, the grandfather, opening up the competition to any gender. And so we're going to, I mean, I hope we get that, because I want to see a full competition. But as it stands, it looks like so far what happened is that there, you know, after all of this time, there were only 2 male heirs to one of the four territories or whatever. And so the plan was to kill Kanin so that only 1 male was present, and then by default he won't have any competition because women weren't allowed to compete. So he'd be a shoo-in as the next king. I mean, that feels like I don't know, that feels like nobody had a cousin or nothing that could compete. Like, why is it only direct heirs, I wonder, instead of, like, you know, hey, is there not a next in line to their territory? You know, where somebody had a brother or a sister who has a nephew or something like that. Like, no, none of that. He truly is the only one who could compete. All right. Yeah, what happens if that whole line just dies out? Like, would we not raise like a branch cousin or something, or anything like that to the territory's like high seat? I don't know. It feels a bit flimsy. I'm gonna be honest. That feels a bit flimsy. I hope that there's a contingency plan for situations like what we're experiencing, where nobody has any male children. What happens if we didn't have 2 male children and everybody just kept having girls? Then what? Like, do we have anything in place on what to do in that situation? Do we skip a generation? Is that possible? Like, a king can only live as long as he lives, you know? Like, once he gets 80, then it's a little touch and go there on whether or not he's going to live longer than that. So what if you have just, you know, hey, no male children in the main bloodlines? Do you not branch out to the, you know, somebody's brother or nephew or something like that? Or do you skip a generation? Like, I'm actually super curious about that. I'm super curious about that. Especially because up until this time, the last 22 years, everybody has thought that whole branch didn't have any male heirs because they thought he was dead. So what did they think would happen? Like, is he gonna die out? Like, what is that whole bloodline gonna die out, and everybody's gonna be like, all right, well, you know, hey, split the assets between us or something? Like, I'm very curious about that. I don't know. That feels a little empty. So I'm very curious to see if we're going to get deeper into the succession stuff, because I'm actually really curious about it. Other than that, the episode was fine. It wasn't as good as the first episode. The first episode was definitely better. This episode had some really clunky dialogue. Like, that whole conversation between the 2 fencers, the prince and the princess, was like ridiculous, because both of them should be completely aware of the traditions of Emily and what's happening and what's going on. So, like, why in the world did they have that conversation at all in the way that they did? It was just super clunky dialogue. See, it's not as bad with these 2 because he doesn't know everything there is to know about Emily. He knows a lot of stuff from his dad, but not everything. So it makes sense for him to be in a position to need things explained to him, and, you know, as a byproduct, it's being explained to us, the audience.
But between those two characters, like, both of them should know everything there is to know about the succession and the everything. So why did they even have that conversation at all? You know, don't you know that women aren't allowed to succeed? Like, what are we doing? What are we doing? Anyway, it's fine. It's fine. You know, every show has a little bit of clunky exposition. You know, it's a rite of passage, I guess, for a show. But I continue to, like, enjoy the characters, these two characters especially, so they're a lot of fun. I did readjust my assessment that he was super stern. I don't think he's super stern. He's just really traditional, and conservative and reserved. Reserved is probably the better word for him. We did get a little glimpse into some kind of trauma from him. And he showed some vulnerability with Neen because of the rain in some way. So when he was looking out the airplane window, it wasn't about the turbulence or being afraid of crashing. It was about a storm outside. So I wonder what that's about. I assume it has something to do with the fact that he's an orphan and was raised by the king instead of by his actual parents. So I'm eager to learn more about that situation. So we'll see. We shall see. I don't know. That whole conversation with the friend also just could have been cut or truncated. Like, we didn't even need to do all the rigmarole of fake boyfriends if you're just gonna go out to the balcony and tell them the truth. Also, I'm gonna be critical of the way that he seems to have not had a genuine plan on how to get him back to Emily. Like, I would have preferred if we had seen him be like, because we started off the first episode with, oh, he's the best of the best, blah, blah, blah. He still has his skills. And I guess it's just fighting skills. Maybe he's just not a good spy or a good, like, I don't know. But I feel like the show was trying to present to me that his character was the best of the best. But then in the second episode, they gave us this half-assed plan on how to get the prince back to Emily. And I was just like, I would have preferred if they had used that time to show us how good he actually is at his job. Not just fighting. They gave us a few fight scenes, but it felt like his plan was super half-baked and did not take into account any kind of contingencies or nothing. Like, it just, like, he was coming up with that shit on the fly, and it felt so ridiculous. From when they were attacked back in London, and for whatever reason, all he had was a motorcycle with no helmets. And it's like, aren't you this guy's bodyguard? This is deeply dangerous. Why don't you have a tank with you? You know? Like, you should have a secure car, a secure vehicle that you can use to get him away. That is like, bulletproof windows and everything like that. Why are we getting on this motorcycle? And why do you not even have helmets? Bare minimum, you should have helmets. What if you crash and the prince dies because you don't have a helmet on? Like, I don't know. It's just stuff like that that makes me feel like he's incompetent, when I think the show is trying to tell me that he is competent, that he's the best of the best, etc., etc. But I'm not seeing it. Like, why do we not have a plan for, all right, we can't go on a straight shot. Oh, well, we can't go to this country because they'll think of that, so we went to Thailand instead. Fine. That's cool. Why don't you have a plan on how to get out of the airport? Why can't I don't feel like he's thinking too quickly on his feet when stuff goes, pear-shaped. I wish we could see more efficiency from him and more skill from him in terms of planning, in terms of being a bodyguard, in terms of, like, being in the military or whatever he is, like, I wish we could see more there. Anyway, I don't want to harp on it too much, but I felt some serious lacking there, and it's unfortunate because I think the show, like I said, I think the show keeps telling me one thing but showing me something else. So there's a disconnect there.
You know, I don't know. Like, we'll just get into this cab and then go straight to our destination, even though we know for a fact now that we are being followed. So, like, give me a little, like, at least attempt to outmaneuver these people. Like, you know, switch cars. You know, you already have a change of clothes, and it's not just because you're wet, but because, hey, we are on the run, so let's switch clothes. Like, why did it take us all the way to Thailand before we thought, maybe we shouldn't be wearing the same clothes that we wore the entire time that we were on the run when we were being followed? like, I don't know. It's like we could have cut the friend completely out of the story and just had him come up with the disguise plan. And then that would show us that he was super competent or something. Not super competent, but more competent than he seems. I don't know. But maybe that's part of the story. Maybe he is actually in over his head too. Both of them are in over their heads, maybe. I don't know. I guess we'll see. Do we think the dad is dead? No. Because we didn't see it on screen. I think the dad's going to come back. Do we think the dad... No, they wouldn't do that. They wouldn't have the dad be involved, right? Right? That'd be messed up. You know, I was thinking that it might be his biological dad for a brief second there. But he did seem genuine in front of the grave, but there was a witness. So maybe he was acting for the witness. Hard to say. I mean, the obvious person is going to be the guy who was trying to sell the diamonds but couldn't because the king keeps blocking him. And his diamonds are being devalued while the other districts are, you know, doing really well. But I wonder if we're going to find out that it's actually not him or the dad, that whole, neither of them, the prince or the dad from that side. I wonder if we're going to find out it's somebody completely unknown. But I don't know what the goal would be. Like the snake people, whatever, I think they're the snake people, the diamond people, they have a motivation for it, from the blocking of the diamonds to wanting to not just wanting to control commerce, but also wanting to gain the throne and being the only other male heir and all that. They have motive, but I feel like for a good twist, it has to be somebody different who has a different motive that's unknown, perhaps. I guess we'll see. I don't think I have too much else to say. The episode was fine, but it just wasn't as good as the first one. And I definitely think the first and the second episode could have been tightened up and trimmed so that it was just one episode to give the pacing felt very leisurely for a situation that feels very tense. Like there are active assassins after these people. So why are we being so leisurely and joking around and blah, blah? Like, I don't know. It just doesn't feel right. I wish we had more of a sense of urgency. And I feel like tightening up both episodes so that they were one episode would have lent to the forward movement of the plot and would have felt a little bit more like, hey, this is actually really dangerous. We would have felt the tension, the anxiety, all of that much stronger, I think. Would have felt more harrowing. It would have felt more serious. You know, it's unfortunate, but you know, hey, it's fine. It's fine. It's fine. We've got 2 more episodes before I catch up, so I'll probably check those out tomorrow. Yeah, I'm thinking I'm gonna end my recording session today, so go ahead and leave it there. Let me know what you guys think. Do you feel the same as me, that the first couple episodes have been a little bit slow and not urgent enough for the story that they're trying to tell, and that there's some clunky dialogue and stuff like that that could be tightened up? Or are you just like deeply in love with everything that's happening?
let me know, and I'll go ahead and end it there. I will see you guys in the next one. Bye. Baby, it's whatever. All this ever, but you long gone, it don't matter.